Di puta pulau baliang-baliang nak, di silau pasal kena lain apa martabat dek pengulu. Martabat pengulu ada 6. Pertama, ingik dan jago pada adat. Kedua, ilmu berpaham lapang. Ketiga, kayo je musikin pada hati. Keempat, maha je murah di timbangan. Kelima, mengana awal juakia. Dan keenam, sabar je rela memakaikan. Dan dimungkasi je martabat, ialah sikap mental dek pemimpin dalam membangun harga diri. Wibawa tumbuh dari dalam membayang kemukoroman menjadi tuah anak lidah. Pemimpin tak bawa ibarat katam lunggah sapi. Baalah bana kata jamnya kalau katam guyah penyapi, kayu menanggan didatakan tukang payah musuh saja. Pangulu wajib jago jengek, waspada tak boleh lengah, eling kecil orang Jawa. Untuk itu nak, ingek-ingek sebelum kanai, kulimek sebelum nabi. Malantai sebelum luluh memintih sebelum nanya. Jangan cakap habis silek tekana alik usai sambal keluar. Pantun pusako mengatakan, pancarinya tumbuh di bateh marauk ke batang daduk duri nan tumbuh tiok tangkai daun menjulai masuk air. Inge-inge lah nan di ateh. Nan di bawah kok nyomaimpo tirih kok datang dari lantai galodo tibo dari ilia. Pakaikan ilmu balang-alang nak. Raso katagang di kanduari. Tibo di kandua ditagangi. Ijan bagului menyintaknya agai banang nangka kusi rumik gumpalan memuntahnya. Pucuk senyali-nyali ratih, pucuk surian mudo-mudo, dilangi orang lalu linteh, awak dibalik itu pulau. Dan ketiga, kayo ju musikin dalam hati. Kok tak ada usah bakasan, kok lai nambek membayang. Bapikia kok mengecek, usah kecekkan nanta pikia. Sebab pikia pelitu hati nanang 1000 aka, antoknya padang kiro-kiro. Sebelum dijujainya lah galak, sebelum dipatiak lah manggua, hilang juawannya ni mama. Itu yang ketiga. Nan keempat pula, maha jumurah di timbangan. Ko awih hurang secere, agiahlah segalih kurang. Nyampang kok sayuk penggalannya jambokan karantiang buah ijan dinanti kandak tibu. Maha nan tidak makan bali, murah nan tidak makan minta, alua nan tantang makan patrik. Dan kelima, mengana awajuakia. Adapun pantun pepatah lama mengatakan, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkat 30. Alun diliek lah takinyam, arasu lah tibo dalam tubuh. Memandanglah jemato batin, mencaliak jua kabudi. Sebelum dikakok disudahkan, sebelum dibali lah tajua. 3 bulan hujan keturun payung di tangan lah takambang. Kalaluannya nak, sebelum katu dilabuhkan, sebelum langkah diayunkan, kajilah labo jerugi timbang mularai je manfaat, jan timbul sesal kemudian. Dan keenam, sabar jurila memakaikan. Adat taluak timbunan kapa, adat buki tumpuan kabui, adat lurah tajunan ayah, adat pemimpin kena upe. Dek sabab karena itu nak, guntiang na orang ngampe angke dibawa ke pasar mandiangin talipek kain ke baju. Kok tibo cacek jaupe, sangko si tawa ju si dingin ba itu sipak dek pengulu. Bagurulah kepada Indo ayam. 3 pakan masuk maharam batanggang mangko manateh. Baru keluar dari talua anak baranang masuk tabek, sabajurilah menerima pitar wahitiak dahulunya. Ayah bentangkan salai-salai nak disusun mangko dilipek barang talipek di ngumpalan dan ngalah pulau selanjutnya. Ada nang cacek dek pengulu miang nan patut dikisaikan ampe ragamnya nan terbilang. Marupanya. Pertama, pengulu nan pangalah. Kedua, pengulu nan pangaliyah. Ketiga, pengulu nan pangelah. Keempat, pengulu nan pangaluah. Tasabui pengulu nan pangalah. Alun baranang lah mendingin, alun tajatuh lah tagamang sabadun lagu kalah dahulu. Adapun kalah jomanang itulah adat dek juaru. Mangalah ada manfaat, pangalah pangka cilaku tandanya kurang pada diri. Dek yakin tidak menaruh hati kareh parik badampuang ayam na lapang sapi udang.
lamah mental keceran kini kurang pede sama dengannya. Itu nan pantang dek pangulu nak jauh hibana atau nak kanduang. Nan kedua, pangulu nan pangaliah. Pangaliah samo je pangisa. Lah nyato balam nan basarang manga dek sikok basinggahi menompang batingga taluga. Bajalan terekekeh, bakato teranjak-anjak. Tadi yo barisua indak panjang niatnya nak melilik. Pangaliah je perundangan. Pangisa tibo di labo, urang indak picayolai larang pantangan dek pangulu. Nan ketiga pangulu nan pangelah. Mahelah samu jemainda. Kok tasasa ikan kampang tasorong singka kailaban inyo mencari kato balik urang pahelah tu namanya. Pasang nanare arek lungga tagak disimpang karaguan gadang darah takut kakaneng. Tidak konsisten tu manamonyo cacek na nyato dek pangulu. Nan kampe pengulu nan pengaluah. Pancameh pemutih haso penggamang pematiaka. Alun di kampungnya larata mental tempe orang namakan. Itu pengulu tak terpakai nak eloklah babaliak surui lipek pakaian jemu pakai. Tantang nangko ayah pasakan. Nyampang ang isuak jadi pengulu. Usah pengalah tengah medan. Kalau nan bana ditagakkan patah sayuk betungkek paruh bapantang kiok di galanggang. Ijan pangaliah punya orang. Lah nyato orang mengaku awak lah satu mengamihi. Pambiak muko dinarami angkat telur ke cerang medan. Jauhi sifat pengelah. Kok muko awak namburuk usahlah camin dipacahkan. Banyak elah banyak mainda bukalah sifat nenek mama. Pangaluah nami sahabat anak. Usah ratoi banda lapang. Tajuni pusaran naya walau baraki batam pisang tak tekatkan sampai ke Subarang. Nan bak pituah bunyi pantun, putih taraju walang-alang cabiak karateh tentang bingkai, hidup nan usah mengapalang tak kayo barani pakai. Ayah bilang larang pantangan pasal yang patut dihindari cilako pengulu memakainya. Adalah hampir bagiannya cuba didengar disimakkan na ayah bilang ciek-ciek. Dan pertama, mahariak mantam tanah. Dan kedua, menggapai memanjek-manjek. Dan ketiga, basensiang kaki sarawa. Dan kampe, menjujuang baban di kepala. Mahariak mantam tanah menyerahkan mato dinarami mana puak mendabiak dado konon sampai menampa orang. Itu pantangan dek pengulu. Ko indak de darah tinggi baliaulah kurang sipai. Turun pangkeknya 3 tingkek tuka bajunya jenang sirah jadi dubalang serang elok. Sebab kato pengulu menyelasai. Kato malin, kato hakikat, kato manti, kato pahuang dubalang, kato mandarek. Tak kalau betagak gadang masonyo gala dilewakan dibantai kabau panjang tandua. Dalam pidato panobatan tersabui kato bakieh dilaya kepada hewan wujudnya yato ke pengulu. Maruponya. Tandua ditanam, darah dikacau, daging dilapah. Maknanya tandua ditanam, membuang sifat pemuransang, sifat hewani dalam tubuh. Sabab dek tandua bagi kabau sayang di kuku di harimau taji na runciang ayam gadang, itulah lambang percakaan. Itu yang patut dijauhkan dari jiwa seorang pengulu. Kemudian darah nan sirah dalam tubuh ibarat api menggejolak dari sinan asalnya setan. Itulah nan dikipeh dikacau-kacau nak sajuak sanubarinya. Golek nak tibu di nan data menyawak dia ia tanang mahelo di nan salasai. Tidak temperamental, tidak emosional kata orang. Itu baru jadi pemimpin. Nan ketiga pulo, daging dilapah orang banyak. Dimakan di anak buah di mamah orang sekampuang kanyang lah umat sanagari. Tuah kabau jo badan gapuak, tuah manusia jo ilmunya. Ilmu jo pengalaman, fikiran dan tanang menyelasai, skill jo kebijakan. Sadonyo untuk orang banyak amal bakti surang pengulu tauladan Minangkabau. Pandangan kedua dek pengulu menggapai memanjek-manjek. Memanjek boleh saja kalau basuo para lunyo. Tapi usah memanjek-manjek. Sebab itu karajo isen parangai paja anak ketek. Pengulu memagik-magik batang duduk berjuntai pangkadahan memanjek menggapai-gapai jatuh martabat orang gadang.
Termasuk juga di dalamnya paniru gaya anak muda. Balepis bakawi sampi, batopi pasang tabaliak, batato pulo di langannya. Ba'a gini yang ba'a gareceh mato menyela-nyela juga. Jangankan pangkik penguluna, tibo di badan nurang darai, ayah bertingkah pejakete, lai ba'a rasu badanang. Indak menjajuk nampak dia. Nah, dan ketiga, basensiang kaki Sarawa berjalan bagage-gage. Di Minangkabau, kato bakia rundiang bemisana. Basensiang Sarawa basigageh itu takah orang suruhan mental jongos jiwa tajajah. Panjapui barang nan jauh, pengaku barang nan nampia sensiang kain saruak jelatang. Sedangkan beliau dirajokan, nan tibo datang menyuruh bukan orang suruh-suruhan masak sarayo petang pagi. Apa lainnya? Kalau berjalan bagage-gage keluar bakalam-kalam malangkah merusuak-rusuak mengecek babisiak-bisiak bajua bermurah-murah. Itu karena orang maliang tu. Dia pun maliang di dapua, di pasar atau di kantua, samura saja parangainya. Dek sahabat karena itu, basensiang kaki Sarawa berjalan bagage-gage bukanlah arti secara fisik ijan dibaca nanti sore. Kalau tetampuah hujan labe atau berburu olahraga pengulu berjalan santai juga, itu patut dipertanyakan. Ada apa ini Pak Datuk? Nah, ikut nampak kebisan nan kampe. Nan kampe menjujuang baban di kepala. Itu pun sama saja jalan tadi, mesti dibaca nanti sirik ma'ana kato nanti bayang. Adapun kepala runggau tak nak disinan akka basarang sinan pikiran berkumpuannya. Jo itu pulau pengulu tagak mauruh anak kemanakan menjalankan tugas hariannya. Maka jangga indaklah patut barang dan maha dimuliakan diimpi di pisang mudo. Ko iyo barik ke dipikua jauh patut ke di jalang, kan beliau bakamanakan hamba rakyat nang kemengaku. Kala sawu ayam mandikan diri tumbuh tanah di awak surang barik ringan angin angkek sendiri, tando lah punah kemanakan hilanglah guna jadi mama. Lah sudah pula kita kaji larang pantangan dek pengulu. Kini ayah papa ayah curaikan sifat cilaku nenek mama. 6 jenisnya nanti bilang nak. Cuba simakkan cek-cek. Nan pertama pengulu nan di Tanjuang. Nan kedua pengulu ayam gadang. Nan ketiga pengulu buluh bambu. Nan keempat pengulu katuk-katuk. Nan kelima pengulu tupai tua. Nan keenam pengulu busuk ariang. Tersabut pengulu nan di Tanjuang. Sapantun si pongang dalam ngalau sorak di runggo-runggo tabiang. Awak mariaknya mariak, awak balagunya balagu. Tapi dituri indak basuh, dicari indak bertamu, disigi indak bakasan. Bakato menurik-nurik bajalan meiku-iku menompang kau tak urang. Pangulu latah tu namanya. Dia ilmu tak menyimpan, dia paham indak menaruh. Sekadar gengsi dalam rapiknya penyaran mausul pulo namuh batagang urek lia. Padahal mahambuh nasi dingin kecik orang nan diulangnya itu pengulu nan di Tanjuang. Kau indak tahu elok lah hantok. Kau ragu elok tanyo padu dicibia orang banyak. Iko pengulu ayam gadang. Bakote ilia jemudiak baku kuat sepanjang lasuang awak nan bagak kecik orang. Kotek nyariang betalua indak kukuak panjang di sabuang kalah. Tinggi lonjak gadang galapua lagu di kapak-kapak orang taji maliwak majapulo. Itu pengulu rancak di labuah namanya nak. Sega licin kupiah teliang diresek saku tak berisi. Inyo nan hebat dari orang. Rencananya nampalnya rancak. Orang lah salah kesadonya. Ba'apuro pengulu bulah bambu. Tagaknya manapi-napi inggoknya di lerang tabi yang kulai bak cando tak kemangah. Di luar belilik tarikh, di dalam kosong melompong. Kok luruh dalam sarueh buku kedua lama langkuang sabatang nampak bukuaknya. Dangalah pulau pengulu katuk-katuk. Pengulu katuk-katuk ialah tontong rang di ladang. Di gua mengko bunyi di gugah baru tadanga kok indak tagantuang saja. Itulah pengulu pasif. Indak peduli je lingkungan, indak tanggap, indak sensitif acuah tak acuah jenayari. Inyo masuk tak menambahi kalua indak maluai. Disaru di ma peralu, diimbau di ma peguno. Itulah pengulu katuk-katuk.
Danga pulo pangulu tupai tuo. Elok nan tidak mengalua gadang nan tidak mengatangah mahandok di pangkadahan. Garak lamban lambek bakisa indak tajalang juang dahan gilo mengisai-ngisai bulu. Itulah pangulu matiaka nak tak ada gairah hidup. Anak buah indak tahu wih nagari indak tersilau selalu ala lusuh di jujuangnya. Loyo indak energik, tidak kreatif. Baitu pangulu tupai tuo. Aku nan pangabisan. Yaitu pangulu nan busu ariang. Busu juari yang nan tabaun angi lai mawang punado baanya orang kamandake. Jalan satolan ditinggalkan duduk badampiang disisiakan orang lajajo kuliliang. Banang tarantang diputihnya ayat taganang dikundaknya. Urang sadang bakasya sayang dihasuang ba anak carai. Lapau sabalah sadang laku diteba ramuan buruak urang tauncangnya mengakah. Pendeknya nak susah mencari orang sanang, sanang mencari orang susah. Contoh pangulu busu ariang tu. Nah itulah nak. Itulah lah ayah kakak ayah papakan macam pangulu nan cilako barang nan patu yang jauh.